time telling in Thai. Start from 12 a.m. or midnight. We say เที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยง means noon คืน means night. So เที่ยงคืน means at the middle of the night. And also we say midnight as well, but in Thai accent, midnight. Then from 1 a.m. to 5 a.m. we use the word ตีตี so 1 a.m. ตีหนึ่ง 2 a.m. ตีสอง 3 a.m. ตีสาม 4 a.m. ตีสี่5 a.m. ตีห้า Basically the word ตี means to hit. And during 4 to 5 a.m. it's early morning. So we say เช้าตรู่เช้าตรู่เช้าตรู่เช้า means morning and ตรู่ means early. So it's early morning. Then from 6 a.m. to 11 a.m. we use the word โมงเช้าโมงเช้าโมง means o'clock and เช้า mean morning. 6 a.m. 6 โมงเช้า7 a.m. 7 โมงเช้า8 a.m. 8 โมงเช้า9 a.m. 9 โมงเช้า10 a.m. 10 โมงเช้า11 a.m. 11 โมงเช้า During these hours we also say ตอนเช้าตอนเช้า or ช่วงเช้าช่วงเช้าตอน or ช่วง means the period. So ตอนเช้าช่วงเช้า means the morning period. And if you would like to say late morning, then we say สาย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  we double the word สาย say it twice สายสาย or you can also hear ตอนสายสาย just add the word ตอน into it ตอนสายตอนสายสาย or สายสาย means late morning. Then at noon lunchtime 12 p.m. we say เที่ยงวันเที่ยงวันเที่ยง means noon, 1 means day, so it's in the middle of the day. We also say เที่ยง just one word เที่ยงตอนเที่ยงตอนเที่ยง or เที่ยงวัน so you can hear เที่ยงเที่ยงวันตอนเที่ยง Then from 1 p.m. to 4 p.m. we use the word บ่ายบ่าย means the afternoon, so 1 p.m. is บ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่ง or you can also hear บ่ายโมงบ่ายโมง and so many times we just mix those two words บ่ายหนึ่งโมงบ่ายหนึ่งโมง again you can hear บ่ายหนึ่ง or บ่ายโมง or บ่ายหนึ่งโมง all means 1 p.m. Then 2 p.m. บ่ายสองบ่ายสอง we just say บ่ายสอง or you might hear someone say บ่ายสองโมง it's okay, the same thing. And then 3 p.m. บ่ายสามบ่ายสาม or บ่ายสามโมง
บ่าย3 โมง 4 p.m. บ่าย4 บ่าย4 or บ่าย4 โมง so during these hours we say ตอนบ่าย or ช่วงบ่าย which is in the period of afternoon. If you want to say it's early afternoon, you can say บ่ายต้นบ่ายต้นต้น means early and we double the word ต้น say it twice บ่ายต้น and if you want to say late afternoon, then you can say บ่ายแก่บ่ายแก่แก่ means old, so it's old afternoon. Again, we say the word แก่ twice บ่ายแก่ then 5 and 6 p.m. 5 p.m. is 5 โมงเย็น5 โมงเย็น so we add the word เย็น into it because around 5 to 6 p.m. it's getting dark, so it's getting cold. Basically the word เย็น means cold or cool. 5 โมงเย็น and then 6 p.m. 6 โมงเย็น and also in English it's kind of like evening time. We also call these hours ตอนหัวค่ำตอนหัวค่ำ or just หัวค่ำ or ช่วงหัวค่ำ next 7 p.m. to 11 p.m. But for this one you have to be careful because we don't say 7 to 11, but we are going to start calling the night. So 7 p.m. 1 ทุ่ม1 ทุ่ม we say ทุ่ม then 8 p.m. 2 ทุ่ม2 ทุ่ม 9 p.m. 3 ทุ่ม3 ทุ่ม 10 p.m. 4 ทุ่ม4 ทุ่ม 11 p.m. 5 ทุ่ม5 ทุ่ม During these hours we say ตอนค่ำตอนค่ำ ค่ำ means at night, and if you want to say early of the night like around 7 or 8 p.m. we say หัวค่ำหัวค่ำหัว means head, so the head of the night or at the beginning of the night หัวค่ำ and if you want to say late night then it's ดึกดึก so we double the word ดึก we say it twice ดึก or ตอนดึก or ช่วงดึก so they mean late night. 2 more words that you have to know is during the day and during the night. During the day we say กลางวันor ตอนกลางวัน and during the night we say กลางคืน or ตอนกลางคืน I hope you have fun learning Thai language with us, and this lesson hopefully is helpful for you. We still have more videos coming, so please stay tuned and see you in the next video. Bye! สวัสดีค่ะ